Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob tom vaj tom tsev mloog peb tag peb cov lus nkag xav saum huab saum cua no na. Yog hnub no kuv kuj los hnov tau nim no tus tij laug Phooj Ywg Siab Zoo thiab niam laus Nkauj Ntsuab thiab tus tij laug Hmoob Pham Lav Vej lawv cov lus lawv sib hais es sib teb na yom. Ces ntej no kuv yuav los piav no kuv thov caw nej sawv daws nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus nej thiaj paub tias kuv tham mus li cas thiab kuv tso tus tij laug Xwm Yaj ntawd ob peb lo lus es hais txog nim no tus tij laug Pham Lav Vej thiab Brenda lawv me ntsis tso kuv mam los piav na. Peb sawv daws mus koom ua ke tau na. Es ua cas yuav mus mob koj lub siab lub ntsws li? Koj niaj hnub niaj hnub niaj hnub hais tias Brenda Brenda Brenda, koj tus niam yau Brenda twb los fooj kauv Nplog teb hauv no na, twb tsis tau qau dab tsi na. Hais qhia rau koj paub na, ntsej muag txiv dev laus. Hnub no kuv yuav hais qhia rau koj tus txiv dev laus ntawm koj tias koj tus niam yau Brenda twb los fooj kuv hauv Nplog teb no na, twb los hais tsis tau kuv quav ci noj na. Es hnub no kuv hais qhia tseeb meej li no rau koj na, tsam koj tsis paub na txiv dev laus. Koj mas niaj hnub los mus hais txog Brenda, niaj hnub los mus hais txog Nkauj Ntses rau kuv mloog na. Ntsej muag, kuv yuav hais rau koj ib zaug ntxiv dua hais tias koj tus Brenda niam yau thiab koj tus Nkauj Ntses nkawd na, kuv tsis thab nkawd los txog niaj hnub niam no lawm na. Koj tus niam yau Brenda twb los fooj kuv teb chaws Nplog no na, twb fooj kuv tsis tau quav ci noj dab tsi na. Es hais qhia rau koj tus txiv dev laus sob txhiaj koj tau paub tau mloog na, tsam koj tsis paub ces yuav huaj cheej tuag no na. Hais qhia rau koj paub na, es qhia rau koj tus txiv dev laus ntawm koj tias koj tus niam yau Brenda twb los fooj kuv Nplog teb no na, twb fooj kuv tsis tau quav ci noj dab tsi na. Es hais qhia li ntawd rau koj xwb txiv dev laus. Ok, xws li nej twb hnov tus tij laug Phooj Ywg Siab Zoo tag lawm na yom, mas cov lus no nws kuj yog cov lus kuj tsis noog tsawv thiab os yom, rau qhov muab Pham Lav Vej tis npe hu ua dev laus no ces kuv kuj tsis tshua nyiam tej nyiag lus no thiab ces nim no kuv tsis hais tias yuav tuaj hais ib nyuag zaj nkhaus uas rau leej twg, kuv tsis txiav txim plaub ntug rau leej twg, tiam sis kuv hais li qhov kuv nyiam thiab qhov kuv pom zoo ntawm kuv tus kheej xwb os. Es nej yuav yuav tsis yuav los nyob ntawm nej yom. Ntawm Pham Lav Vej ces kuv tsis muaj dab tsi hais ntau os, tiam sis mas kuv xav kom tij laug Xwm thiab niam laus Nkauj Ntsuab nej, nej txhob tawm tsam nrog Pham Lav Vej, rau qhov nej muab xav txog yav tag los txoj kev zoo Pham Lav Vej ua rau nej thiab nim no nws hlub nej li cas ces kuv xav kom nej muab tsuj nthi cia ntawm ko taw, cov lus sib cav sib ceg no ces nej tsum, nej txhob teb teb nws lawm. Yog neb yim teb nws no ces nws yim muaj lus hais xwb na. Neb yim teb nws ces nws yim muaj lus hais, nws yim dig tob zuj zus tuaj ces thaum neb dig nws lub qe tuaj thiab lauj ces nws ho kub thiab ces thaum ntawd ces haj yam lub hluav taws haj yam loj tshaj tuaj, rau qhov nws thiaj tias kom tsum no ces yog neb tsum ces tas lawm xwb os. Yus yuav tsum xav txog yus tej me tub me nyuam, es yus txhob xav txog yus tus kheej. Kev sib cav sib ceg saum no ces nws yog lwj laib xam lab xwb na tij laug. Nws yog lwj laib xam lab xwb, nws tsis muaj quav dab tsi, tsis muaj quav qab ntxhiab dab tsi na. Peb tuaj saum no ces peb tuaj lam hlwb thiab, nim no peb tuaj tauv pem thiab peb tuaj khwv nyiaj xwb. Es qhov kev sib cav sib ceg no ces yus twb yog phooj ywg zoo yav tas los es, nim no yav tag los yus twb sib sib hlub na yom. Es koj muab xav rau qhov kev zoo es nim no Pham Lav Vej txawm tuav koj npe me ntsis los thov kom koj txhob kub thiab. Koj txhob kub thiab, qhov kub kub ntawd ces nws ua rau yus mus ntsib txoj kev phom sij os. Mas yus tsis txhob kub kub, yuav tsum txias me ntsis thiab, rau qhov tej lus no mas nws tsis tsaug tsis tuag na yom. Nws tsis tsaug tsis tuag ces nim no tej thaum tham es ho mus tsaws ntsaim yuav muaj ntsis zoo li ntawd los ho tuav tsaug yus npe me ntsis los kuj sib zam thiab, rau qhov muab xav txog nej kev phooj ywg yav tag los ces no qhov no xwb nws yeej tsis raug koj mob npaum cas. Ces yog koj tsum ces Pham Lav Vej tsum lawm thiab xwb, rau qhov Pham Lav Vej nws yog ib tug neeg, yog koj tsis teb nws no ces nws tsum lawm xwb, nws tsis tawm ob peb daim los ua kom koj lab npawg na. Nws yog ib tug neeg, yog koj teb nws mas nws thiaj muaj teb os, yog koj tsis teb nws ces nws tsum lawm xwb, nws tsis hais koj lawm no na. Nws zoo li ntawd xwb, kuv xav kom niam laus Nkauj Ntsuab neb, neb ho txhob teb Pham Lav Vej lawm thiab, nws yuav yog ib qho zoo dua, vim hais tias nej nyob rau lub teb chaws Nplog ko ces nws yeej phov phov sij na yom. Thaum koj dig tob tob tuaj lawm ces yog Pham Lav Vej siab luv luv ib yam li ib txhia neeg ces Pham Lav Vej xa laus nyiaj los ua teeb meem ces thaum ntawd ces teeb meem tshwm sim os, nej yuav hais tsis tau ib yam dab tsi hlo li na. Ces Pham Lav Vej twb tw neb lawm, kuv xav kom neb tsum thiab. No nyob ntshiab li dej huv li txhuv xwb, es muab tej niag lus phem lus tsis zoo no tsuj ntxhi cia ntawm taw muab pov khib nyiab pais. Nws muaj ntau tsav ntau yam hais kav tsij mus hais xwb es txhob muab txog niag kev sib cav sib ceg no coj los cia saum no. Txawm neb cav yeej Pham La Vej los neb tsis tau ib thooj ib pob, Pham La Vej cav yeej neb los Pham La Vej tsis tau ib thooj ib pob. Es yus muab yus tej kev sib hlub, kev kwv kev tij, kev phooj ywg coj los sib tsoo tawg tag, kuv tsoo koj lub qe koj tsoo kuv lub qe no nws yuav zoo dab tsi thiab na? Yus muab txoj kev zoo coj los xav xwb es thiaj li yuav sib cav sib ceg mus sib cav sib ceg nrog lwm tus. Yus tus phooj ywg mas yus hwm hwm nws, yuav tsis khuv yuav coj nws lub qe coj los tsoo li os. Kuv li kuv xaiv xaiv phooj ywg na, tus twg yog kuv tsis kam nrog nws tawm tsam ces txhais tau tias kuv nyiam nws lawm thiab kuv thiaj tsis nrog nws tawm tsam os. Vim tias nws cov lus tuaj rau tib neeg yuav tau na yom, thiab kuv mloog nws tsis paug paug kuv lub pob ntseg na. Nws tsis paug paug kuv lub pob ntseg, tsis nyav nyav kuv lub pob ntseg ces kuv yeej caum nej los ntev ntev ces kuv yeej mloog nej cov lus zoo zoo os. Ces tus twg kuv tsis tshua kam tawm tsam ces tus ntawd yeej yog tus kuv yeej tias nws hais lus yeej ok thiab no na. Yog tus kuv pheej muaj ntsis tawm los hais me ntsis thiab no ces tus neeg ntawd nws muab tsis tau lub ntsiab los hais na, nws lam tau lam hais lam tau lam cem no ces kuv thiaj tawm los hais os. Ok, so kuv kuj tsis xav tawm tsam nej leej twg, kuv nyiam nej tag nrho ces kuv kuj xav cheem tij laug Xwm thiab niam laus Nkauj Ntsuab nej, nej txhob nrog Pham La Vej sib hais lawm. Es yus yog tus yau, hlob yog luag hlob, yus yog tus yau xwb ces cia lawv hais, lawv hais ib nyuag tshaj zog los yus yog tus yau ces yuav tsum tau ib nyuag uv zog me ntsis thiab, tsis tsaug tsis tuag. Muab xav txog yav tag los yus txom txom nyem lawv kuj pab pab yus thiab, ces yus muab qhov ntawd coj los es ntawm yus lub nraub qaum es txawm tej thaum lawv hais lus ib nyuag txhuam yus me ntsis los yus ho ib nyuag uv lawv thiab na yom. Qhov no nws yuav yog ib qho zoo rau peb sawv daws, nws zoo dua li koj yog tus uv, yog koj lub qhov ncauj haj quav tshaj no ces koj ua rau cov phooj ywg nyiam nyiam koj ntawd lawv muaj ntsis ntshai na. Lawv muaj ntsis ntshai koj ces lawv xav txav ze koj ces no lawv kuj ntshai thiab ces txav deb zus deb zus deb zus ces tos nco ces lawv txav deb deb yus ntawm yus lawm xwb no na. Lawv paub tias ub no nws tsis paub ntshai, siab ntshai qis li, nws tos tsis tau leej twg hais nws, nws twb ntsov ngoog no ces lawv zoo li lawv txoj kev nyiam yus no ploj zuj zus lawm no na. Ok, peb cov tub huab tub cua no mas muaj tej txhia tib neeg hais lus mas paug paug qhov ntsej heev, noog tsis tau li os. Noog tsis tau li ces ib txhia ces kuv yeej tsis kam muab kuv tus kheej coj mus tiv lawv na vim tias kuv tsis coj li lawv ne yom. Lawv hais lus tsis haum kuv lub siab ces kuv ntshai nrog lawv na, kuv ntshai ua phooj ua ywg nrog lawv. Tsuj tsawg mas kuv mam nrog cov tub huab tub cua no tsawg tsawg tus tham xwb na. Kuv tsis lam ua phooj ywg ntsib kiag ntawd ces cia mus ua phooj ywg tom fev. Kuv li kuv laj laj nrhiav tib neeg os. Ces yog nws hais lus haum kuv tiag tiag mas kuv mam li txais nws ua kuv tus phooj ywg. Yog nws hais lus tsis tshua haum kuv no ces kuv txav deb deb xwb na. Ces yus txoj kev phooj kev ywg no ces zoo rau qhov koj ntaus phooj ywg dav dav thiab tej thaum nim no qee yam yus tsis paub es lawv ho pab yus no na yom. Mas kev phooj kev ywg txawm sib chim npaum twg los tsis txhob muab sib tshuav na. Yus tshuav ces zoo ib yam li yus rov qab tshuav yus tawb quav na, yus los kuj muab lub qe tsw lwj rau lawv tshuav thiab. Rau qhov thaum ua phooj ywg ces qhia tas siab tas ntsws ne yom, qhia tas quav tas zis lauj, ces yus tsis nco qab tias yuav muaj hnub sib ceg no na. Ces thaum sib tshe tuaj ces nim no thaum ntawd ces yog thaum yus lub qe tsw lwj yuav tawm, es yus qhia yus lub siab tag rau yus tus phooj ywg ces nws yuav coj los hais os. Mas yus ua phooj ywg txawm sib chim npaum twg los kuv txhob nthuav koj lub qe, koj txhob nthuav kuv lub qe na yom. Tus hlob hais tus yau mloog ces tsis ua cas na. Es tej lus no nws tsis tsaug tsis tuag es kuv xav kom nim no tij laug Xwm los kuj tsum es txhob hais lawm thiab. Muaj ntau tsav ntau yam yuav hais, kev khwv nyiaj saum huab cua no ces ntau li ntau xwb, ib zaj tag zaj tuaj, zaj tag zaj tuaj es mus hais lwm yam es txhob muab txoj kev sib chim no coj los sib hais sib tawm tsam es yuav muab lawv lub qe tsoo, lawv yuav muab yus lub qe tsoo. Ua li ntawd ces cov yau tom qab tawm tuaj ces lawv tsis txawj ntshai nej lawm os. Ces nej hais ces yog tsis haum lawv ces lawv ntsov ngoog nej ces lawv rov qab lwg nej lub qe xwb vim tias lawv twb paub nej lub qe tag lawm no na. Ok, mas kuv kuj xav tias yeej tsim nyog es tij laug Xwm txhob teb Pham Laj Vej lawm thiab. Txawm Pham Laj Vej yuav hais ib nyuag siab zog los yus yog tus yau ces yuav tsum tau ib nyuag mloog lawv hais thiab, mloog cov sab nraud hais thiab, yus thiaj li paub hais tias o, kuv yeej hais tshaj zog lawm thiab. Nws hais tuaj los kuj tshaj thiab tiam sis twb muaj tib neeg nrog paub nrog hnov huv si ces kav liam cia cov tib neeg sab nraud mloog peb tham lawv txiav txim yus hais tias tus twg yog tus yog xwb no mas yuav qhov ntawd xwb nws yuav zoo dua na. Ok, mas kuv cov lus hnub no ces kuv coj los hais tso tseg li no, peb mam sib ntsib dua lwm zaus no, ua tsaug ntau ntau os.